Croeso, Rhys yma to, a heddi ni'n mynd i fod yn gwneud llun. Dwi wedi bod yn gwneud fel poster ar fy ngwefan ni. Poster o Daw Eto Haul ar Fryn yw e, sy'n meddwl bod gyda ni ychydig o dywydd yn digwydd ar y top. Gyda ni haul a glaw, wedyn mae gyda ni'r enfys, a wedyn ar y gwaelod mae gyda ni Fryn, gyda tu ar ei bennau a'r geiriau Daw Eto Haul ar Fryn. Felly, peth cyntaf sy'n ni wneud yw gwneud yr enfys. Wel, dwi'n defnyddio, fel chi'n gweld, ffram gyntaf, so mae fe'n mynd i wneud ei edrych lot neisach cyn dechrau, bod ffram bach neis ni. A dwi'n mynd i ddefnyddio plat. Gallwch chi ddefnyddio cwmpawd os oes well chi. Ond dwi'n dueddol o ddefnyddio plat, dim ond achos bod e'n mynd reit o draws y dudalen yn eitha neis y taplus. So ddim eisiau gael llwyth o le ar y top, ond mae eisiau gael digon o le ar gyfer wneud haul hyfryd lan fan hyn a cwmwl o law. Felly, ni'n siŵr bod y plat yn weddol agos i'r canol. Mynd o un ochr i'r llall. A wedyn byddwn ni'n gwneud yw symud lawr ychydig bach. Mae eisiau ni gofio pan ni'n symud lawr, bydd eisiau lle i wneud 8 streipen, sef 8 llinell, so 7 streipen. Dyn ni ddim eisiau lawr gormod, neu beth bydd yn digwydd yw bydd ni llai o le ar gyfer wneud ein geiriau ni a yr llun o'r bryn a'r tŷ. Felly, 2. Mae'n mynd i drio cael nhw tŷ ar un maint, ond dwi ddim diwedd y byd os ydyn nhw chydig yn wahanol i'w gilydd. 3, so wneud 3 llinell yn 2 streipen hyd yn hyn. A mae eisiau wneud yn siŵr bod ni'n wastad yn cadw bod yna'r un faint o blat y ddau ochr. Neu mae'n mynd i edrych bach yn rhyfedd yn hwyrach mlaen. 3. Streipen 4 llinell. 1, 2, 3, 4 streipen. 5 streipen. 6 streipen. Eisiau un arall yn fi. 7 streipen. Felly, plat i un ochr. Felly ni decluso rhain ar y diwedd os ni moyn, trwy wneud yn llinell ar y tu fas o chydig fwy trwchus. Mae hwnna'n iawn am nawr. Reit, nesaf, mae eisiau ni wneud llun o'n bryn ni. Felly mae'r bryn yn mynd i fynd o un cornel i'r llall. Mae'n mynd i ddod lan gan adw digon o le ar y top ar gyfer wneud tŷ. Felly mae'r bryn ni'n mynd i fynd fel hyn. Mae'n mynd i ddod lawr. Fel yna. Os dim rhaid i fod fe'n berffaith, gallai fe fod yn edrych fel bynnag i chi'n moyn. Wedyn mynd i gael y tŷ. So 2 linell yn dod lan. 1 linell yn mynd ar draws. Ddot fach yn y canol. A bod ni'n gwybod ble ni'n mynd lan i. Lle ni'n siwmau bach. A gallwn ni'n wneud mwg yn dod mas. Nesa. Drws. A ni'n mynd i roi 4 ffenest mewn. 1, 2, 3, 4. A wedyn, ni'n mynd i fod yn gwneud, ni'n mynd i neidio'r top nawr, ni'n mynd i fod yn gwneud yn cwmwl ni gynta. Felly mae'r cwmwl yn mynd i fynd 1, 2, 3. Lan i 3 ffordd. A wedyn ni'n mynd i gael yn haul ni. Fyna. Wedyn, beth ni'n mynd i wneud yw ni'n mynd i gael diferion glaw. Peidiwch wneud nhw'n rhy fach. Yn neis cael diferion glaw mawr fel bod yn haws i liwio nhw'n hwyrach ymlaen. Rhywbeth fel yna. Wedyn, ni'n mynd i gael y llinellau yma'n dod mas o'r haul. I wneud yr haul yn tywynnu. Os oes well, ydych chi ddefnyddio
fy mesur. Croeso i chi, ond rhywbeth fel as eisiau. Okay? A beth ni'n mynd i wneud wedyn, yw ni'n mynd i wneud lawr i'r gwylod ar gyfer wneud ein geiriau ni, Daw Eto Haul ar Fryn. Mae Daw Eto Haul ar Fryn yn mynd i fod fan hyn. Neu falle gallu wneud ar yn Fryn, gewn ni weld sy'n mynd nawr. So, Daw Eto gynta. Felly, llinell ymlaen. A. So, D-A. W. So, D-A-W yn mynd lan i ochr y T. Wedyn mae eto yn mynd i fod yn fach mewn fan hyn, dyn ni. So, E. Gewn ni T-O. Dim ots os ych llinell yn mynd o draws, lan, be bynnag, okay? H. A. I-O. So, H, A, I-O. So, mae dyn ni 3 bocs ar ochr yma. Dyn ni 4 bocs ar ochr hyn, a wedyn mae dyn ni 3 ar y top fan hyn. Okay? So, fi wedi stopo chi roi 2 fan hyn a 1 yr O yn y mwg sy'ch chi moyn. Okay? Wedyn, ar Fryn, fi'n credu beth na fi, yw ar Fryn mewn 1. Felly, ni'n mynd i wneud A. Mae R a Y wedyn yn y bocs dan yma. So, A, R. Sorry, A, R, wedyn Y. Gewn ni R, rhif lythyren, mewn fan hyn. Wedyn mae Y yn ar ôl. So, Y yn. So, ar, yf, yr, Y yn. Okay? Ar Fryn. Iawn te. I wneud geiriau. Da. I gael y daw. Triongl yn dod mewn y bocs. Mae'r bocs yn mynd o dan y triongl fyna. Peidiwch rhoi rhywbeth draw, neu bydd yn y goes a bydd yn edrych yn rhyfedd. So, mae dyn ni mewn fan hyn. A. So, y bocs nesaf, llinell yn mynd lan. Fetri o'r bach. W. 2 linell yn dod lawr o'r top. Triongl yn mynd lan yn y canol ar y gwaelod. Felly ni'n gwneud ein mewn i linell y dwbl wedyn ni'n gwneud nhw i sefyll mas yn y well. Eto. So, 2 linell yn mynd draw i'r dde o'r bocs. T. 2 linell yn dod mewn yn ddim yn cyfarfod. Wedyn ni'n mynd nôl lawr i'r corneli gwaelod dweithio nhw. Wedyn O. Cylch bach. Okay, so dangos gyda chi lle fan hyn, mae'n croeso chi roi cylch bach yn y mwg a byddwch chi eto yn iawn. Hy. Pidwch bach sy'n mynd ochr yma. Mae'n eisiau chi jyst wneud yn siŵr bod y 2 linell yma ar ben ei gilydd gyda bwlch yn y canol. A byddwch chi'n iawn, mae'n dal yn mynd i'r chwil Hy. Cyfyn lan o'n ychydig. A. I gael yr hael. So lawr â ni. Bwlch a sgwar. I gwpan, do lawr o'r gwaelod. A nôl lan. Ni hwnna bach yn fwy falle. Ni, a wedyn O. Dod lawr a nôl draw. Okay? Os ddim eisiau chi ddod lawr o fan hyn, neu byddwch chi wedi colli mwy o waglen o beth sy'n eisiau ni. Ni'n trial cadw yn defnydd ni o pen D i'r lleia posib. So mae dyn ni Daw Eto fyna. Ar nesaf lawr fan hyn, so A. Gwydwch bod chi ddim yn cyffwrdd yr ochrau. Neu byddwch chi wedi colli y bocs bach yna. Mae R dyn ni'n barod. Yf. Cymrwch bocs bach i ffwrdd y trwy'n bydd rhaid ni liwio fe, os dyn ni ddim yn mynd i ffitio R bach mewn fyna, achos mae R gyda ni yn barod yn y bocs nesaf mynd i fod. Y bocs i ffwrdd a wedyn llinell i'r dde. Yr prif lythyren wedyn, so lan, bwlch, lan ychydig eto uwch i benna. Dyn ni hanner cylch yn mynd i fynd fan hyn. A liwio mewn.
Dwdl yn dod lawr i'r dde. Wedyn ni bron y gorffen ar yr yma. Ni'n mynd i ddod mewn. A wedyn jyst dilyn yr hanner cylch na rownd nes bod ni'n cyrraedd y linell eto. Ar. A wedyn, so ar, r, nesa, so lan. Yn debyg i fel wnaethon ni ddechrau'r i gwpan. Wedyn ni'n mynd i ddod ar draws y stopo dan yma. Wedyn ola yn, so lan. Ac ar draws yn ôl lawr. Felly dyna ni, mae dyn ni hwnna, y Daw Eto Haul ar Fryn, mae hanner gwaelod wedi gorffen. A fel arfer byddwn ni'n dweud o'n ni wedi gorffen ar amser lliwio, ond ar gyfer y poster dwi wedi wneud, ni wedi trio wneud ei edrych fel rhywbeth o ffenest eglws, ffenest liw. A i wneud yna, y gyd sydd eisiau chi wneud yw torri'r siapau sydd yn ei nawr mewn i siapau hyn o'r llai eto. Felly i wneud yna, cerwch a yn eich tro, rhannwch y streipiau yma mewn i siapiau llai. Ok, o gall rhai nhw fod yn rai hir, rhai cil ac yn y blaen, a wedyn chi'n cario ymlaen i'r un nesaf. Mae'n edrych ychydig bach fel rhywbeth o friciau. Ond, i fod yn onest, pan byddwch chi'n lliwio nhw mewn nes ymlaen, maen nhw'n edrych gymaint yn un well na jyst ddefnyddio un lliw. A beth mae'n galluogi chi wneud hefyd yw, gwedwch bod gyda ni yr porffor neu fiolet indigo ar y gwaelod fan hyn. Mae'n rhoi cyfle i chi ddefnyddio shades gwahanol ohonyn nhw. Yn lle bod chi'n stico gyda'r un lliw. Mae'n rhoi chance, os oes gyda chi liwiau gwahanol, i chi ddefnyddio rhoi gwahanol hefyd. So, gobeithio, erbyn y diwedd, bydd yn edrych yn lun ychydig yn fwy diddorol na beth bydde fe wedi jyst un lliw. Ok, does dim ffordd gywir o wneud hwn. Chi'n gallu gweld yma, mae llun yn edrych llawer yn fwy prysur a mwy o bethau'n digwydd yn y llun na beth bydde fe wedi aros fel oedd e. Peidwch wneud e'n rhy gymleth. Okay, so mi eisiau wneud llwyth o foxes bach, neu byddwch chi'n trwy'r dydd. Rydyn ni jyst yn cadw fynd nes bod ni wedi cyrraedd y strip yn ola, yr un goch ar y top. A chi'n sylweddoli hefyd, mae'r llinellau dwi'n rhoi mewn i gyd yn syth. Dwi'n rhaid ddim yn rhai crwm, os ych chi eisiau rhoi crwm mewn croeso i chi, ond mae'n wneud rhoi syth. Fi'n credu wneud edrych ychydig bach yn fwy diddorol gyda'r streipiau crwm sydd yn ei barod. Ar y top, ar gyfer yr haul, dwi am wneud rhywbeth bach yn wahanol yn ei sefyll mas. Felly, ar gyfer yr haul disgleirio, dwi jyst yn mynd i wneud rhywbeth o trionglau bach. Jyst yn mynd nôl ymlaen fel yna. To, sy'n rhaid i chi wneud rhai chi fel hyn. Croeso i chi wneud rhai chi fel chi moyn. Ok, ond wedyn ar gyfer yr haul ei hunan, be dwi'n wneud yw wneud rhywbeth sy'n rhywbeth o gylch tu ôl cylch. So, mynd ar hyd yr ochr gwaelod gyntaf. A wedyn, dwi'n cario fynd un llinell mewn. A wedyn dwi'n gwneud un math o beth eto. Nes bod nhw gyd wedi mynd. Okay. So dyna mwy na lai yr haul. Wedyn ar gyfer y glaw, sa eisiau gadw hwn fel ma fe. Felly dwi yn mynd i roi llinellau mewn fan hyn hefyd, jyst i dorri'r glaw ar awyr lan ychydig bach, fe bod e ddim i gyd yn un lliw eto.
Jyst rhywbeth fel yna. So byddai'n gwybod na, byddai'r haul yn stopo gyda y triolau yma. Gallen ni fod yn gwneud y rhai gwaelod fan hyn wedyn yn las, a gallen ni newid mewn i ryw las tywyll neu porffor gyda'r awyr. Peth ola nawr yw hwn ar y top. So'r cwmwl, lan i chi sut chi'n gwneud y cwmwl, ar y poster, mae dy fi jyst rhyw siapio bach crwm fel hyn, sydd ddim yn gylchoedd. Maen nhw jyst yn ffitio mewn ble dwi yn gallu ffeindio lle iddyn nhw. A dyna ni. Ar y diwedd, arwyddwch e. Dwi ddim yn mynd i liwio yr un union yma. Beth na yw, na i roi llun o'r poster dwi wedi creu ar ôl hwn, ar ôl y fideo, fel bod chi'n gallu gweld lliwiau dwi wedi defnyddio a sut gallai edrych. Mae fe'n edrych yn llawer fwy trawiadol gyda'r lliw. Mae fe hefyd, gan bod ni wedi wneud border bach hyfryd rownd ar y diwedd, ar y dechrau, fe gallwch chi wneud ar y diwedd sy'ch chi rili moyn a eisiau cymryd amser i wneud, yw ffeindio darn o bapur neu cardfwrdd D a torri ffram bach mas. A gall y ffram yna fod bach yn fwy trwchus na'r un sydd gyda ni fan hyn, a bod yn dod dros y llinell ychydig bach. Jyst bod e ddim yn cael gwared o'r y geiriau, pethau bwysig. A beth sydd wedyn digwydd yw wneud e dycluso yr ochr yma i gyd lan i chi, gewch chi gael gwared o'r ochrau aniben i gyd. A wedyn byddwch chi'n gallu gwneud yn siŵr bod chi'n gallu rhoi e lawr. Ne, os ewch chi torro'r papur, daclus, a torri i lawr yr ochrau, a jyst trimo i ffwrdd, jyst tu fewn y linell, a i stico fe lawr ar bapur neu cerdyn A4D. Wneith hwnna wir wneud edrych fel ffenest eglwys, ac os bydd gyda chi fframyn D sy'n mynd i wneud lliw i neidio bant o'r dudalen ar y diwedd. Felly, pob lwc i chi. Dwi wir yn disgwyl lan i weld beth chi'n gallu creu gyda'r un yma. Stael bach yn wahanol gyda y ffenest lliw. A gewn ni weld, cofiwch yn rannu'ch gwaith chi. Byddwn ni'n dwlu gweld e, a pob lwc.